Hayırlı aqşamlar, efirde Netice programması, bugün fevralniñ beşi, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi bir kişilik narazılıqlarda iştirak etken qırımtatarlarğa nisbeten davalar baqmağa devam ete. Qırımtatarları bergen iç bir şikâyetni işğalciler qanaatlendirmedi. Budut repressirovat, budem vıhodit. Eskender Lümanov mahkemege müvekkil Nariman Dervişevnen keldi, o Cankoydan, bugün onıñ şikâyeti baqıla. Lümanov Cankoy mahkemesi çıqarğan ükümnen razı degil. İşğalciler mahkemesi onı bir kişilik narazılıqnıñ iştirakçisi kibi degil de, qanunsız keçirilgen miting iştirakçisi olaraq tanıdı. Bu sebepten oña 10.000 rublelik para cezası belgilendi. Şikâyetini red etkenlerine baqmadan, özüni qabaatlı olaraq saymay. Organizator кто? Кто это все организовывает? Кто организовывает? Кого из домов забирают? Кто вообще потерялись, нету их здесь в Крыму. Мы не знаем, где они находятся, живы, не живы. Там матеря, дети ждут их дома. Я имею в виду, которые без вести пропали. Вот организаторы, вот они организовывают, и приходится вот так выходить, сказать свое мнение. Mahkeme toplaşuvına insanlar Aqmescit, Qurman rayonları, Aluşta ve Cankoydan keldiler. Diñleyiciler içün mahkeme toplaşuvı açıq edi, lâkin qadı video çıqarmağa izin bermegen. Bugün birden on şikâyet baqıla, Ahtem Aliyevni Rustem Asanov temsil ete. Aytqanına köre, davağa yalan deliller qoşqanlar. У моего подзащитного не изымались плакаты. В деле включены материалы э, экспертиз, которые не имеют никакого вообще отношения к плакату моего подзащитного. Ходатайство в устной форме исключить данные материалы из дела суд проигнорировал. Считает, что это аргумент. Ну, это нонсенс, я считаю. Наказание то же самое, 10 тысяч, ничего не изменилось. Keçken sene oktâbrniñ 14-nde bir sıra narazılıq aktsiyaları olıp keçti. Yüzden ziyade qırımtatarları işğalcilerniñ qanunsız areketlerine itiraz bildirmek içün çıqtı. Rusiye mahkemeleri ise episini cezaladı. Aytqanlarına köre, olarnı yol kenarlarına şiarlarnen çıqmağa Rusiye Silâlı quvetler temsilcileri mecbur etken. Со всей душой хотел вот выйти, крикнуть, сказать остановитесь, хватит преследовать. Нельзя было молчать, то есть единственный вариант выразить свое мнение я видел, это только одиночный пикет. Э, в то же время, что э, не конфликтовать с властью, то есть э, он разрешенный, дозволенный. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi berilgen 10 şikâyetten tek dörtüni baqtı. Qalğanını baqmazdan qaytardı. İmayeciler aytqanlarına köre, qırımtatarlarnıñ aqları daa bir kere bozuldı. Diger narazılıq iştirakçileriniñ şikâyetleri bu afta devamında baqılacaqtır. Elvina Seitbullayeva, Oleg Trahimoviç, Qırım, Zaman, ATR. Faal Giray Kulametovnıñ anası Zaremanı işğalcilerniñ polis bölügine davet ettiler. Eski Qırım sakinini polis hadimini aqaretlegeninde qabaatlaylar. Bu aqta cemaat qorçalayıcısı Mustafa Seydaliyev tarif etti. O aytqanına köre, İslâm Terek politsiyasınıñ başı Kulametovlarnıñ evlerinde ötkerilgen tintüvden soñ qadın onı aqaretledi dep ariza bergen. Sorğuğa barıp olar tanıqlıq bermege qarşı çıqtı. İmayeci, qadınğa nisbeten cinaiy dava başlatıla bile, dey. Со слов следователя, у них имеются видеосъемки с камер наблюдения РОВД, на которых э, явно якобы прослеживается Куламетова Зарема, там оскорбляла сотрудников полиции. Но, тем не менее, нам это доказательство не предоставили. Он сказал, по ее пригласят в качестве обвинения. Учитывая всю реальность, которая сейчас проходит, думаю, это посыл всему крымско-татарскому народу, населению в Крыму о том, что э, все-таки это репрессии в отношении них. Таким путем они пытаются запугать наш народ. Kulametovlar qorantasına bu birinci basqı degil. Gerayğa oktâbrde ötkerilgen bir kişilik narazılıqta iştirak etti dep 10.000 ruble para cezası berilgen edi. Soñra ise içtimaiy ağlarda ekstremist malümatlarını teşviqat etti dep, onı 10 künge apiske taşladılar. 10 künlük apisten soñ azat etilgen Enver Kroşnı onlarnen qırımtatarı qarşılap aldı. Onı yanvarniñ 25-inde evinde keçirilgen tintüvden soñ yaqaladılar. İşğalciler mahkemesi onı ekstremistik materiallarnı içtimaiy ağlarda teşviqat etkeninde qabaatlağan edi. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Aqmescitte yüzge yaqın qırımtatarlar SİZO yanında Enver Kroşnı qarşılaylar. O ise er kesge minnetdarlığını bildire. Мы понимаем, что решение судов будет не в нашу пользу, но ни в коем случае это не должно опускать руки. Не должно опускать руки, и мы не должны думать о том, что вот мы тратим время или имущество. Мы должны защищать себя и тех мусульман, которые сегодня находятся в угнетении, под притеснением. Самой целью для нас является сохранение нашего народа в единстве, основой которой является ислам. Enver Kroşnı qanunsız qabaatlavı qırımtatarlarnı qorquzmaq içün yapalar. Böyle fikirlerni onıñ dostları bildireler. Навесить ярлык на крымских татар как террористы и так далее, да. Ну, это все ложь, это все прекрасно знают и видят. Vatandaşlarımıznen beraber Enver Kroş Canköyge evge kete, evde onı qarşılamağa azırlıqlar köreler. Десять дней были для нас долгими. Как? Что вы им сказали, что папа в командировке или как или рассказали? Нет, сказали, как есть, что забрали. Ну, первые, когда они услышали, первый раз плакали, а потом, ну как, утешили, что вернется. Enverniñ bildirgenine köre, o kamerada yalıñız otura edi ve Quran oquy edi. Serbestlikte aktiv faaliyetini devam etecegini bildirdi. Я стараюсь участвовать в жизни да, своего народа и в проблемах так или иначе. В принципе, я привык наблюдать картину в Крыму. Их метод не меняется, их задача, чтобы активная прослойка замолчала, остальные, естественно, замолчат. То есть, в моем случае это не исключение. Camide Enver Kroş içün dua oquldı. Dua devamında insanlar pek raatsız oldılar, işğalci quvetçilerniñ kelmesini bekley ediler, amma er şey tınç keçti. Elvina Seitbulayeva, Oleg Trahimoviç, Zaman, ATR. Veciye Kaşka davası boyunca yaqalanğan Bekir Degermenci, Asan Çapuh, Kazim Ametov ve Ruslan Trubaçnıñ menfaatlarını rusiyeli advokat Nikolay Polozov temsil etecek. Yaqın vaqıtta o Qırımğa kelmege planlaştıra eken. Bu aqta ATR efirinde qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev bildirdi. Bundan da ğayrı, o, qırımtatarlarnı saylavlarğa barmamağa çağırdı. Biz aytacaqmız, bu bülletenni alğan insanlar anda saylavğa varğanlarnı köz ögünde Ervin İbraimovnıñ, Reşat Ametovnıñ, yüzlerce bu aramaların, obusklerin, haqaretlerin köz ögüne ketirsinler. Buna baqmadan da varıp anda bu bülleten, Putin içün bülleten atacaq olsalar, öz-özüne sual bersinler, Ya men nasıl insanım? Aslında men insanım yoqsam, menim bir ğururım, milliy haysiyetim, onurım varmı? Ukraina Qırımda ötkerilecek Rusiye prezidenti saylavlarını neticesini tanımaycaq. Yuqarı Şurada mezkür qarar leyhası resmiyleştirildi. Onı Narodnıy front fırqasınıñ azaları azırlağan. Bu qararnen halqara teşkilâtlarğa saylavlar keçirilmesine yol bermemege çağıracaqlar. Saylavlar martnıñ on sekizinde keçirilecek. Процесс підготовки виборів і утвердження окупаційного режиму в Криму і на Донбасі супроводжується систематичним і масштабним порушенням прав місцевого цивільного населення. Ці міжнародні злочини кремлівської верхівки треба зупинити. Ukraina Yuqarı Şurasında insan aqları temsilcisi Valeriya Lutkovskaya Qırımda Ukraina vatandaşlarınıñ aqlarını qorçalap olamağanına şikâyet ete. O aytqanına köre, yardım etmek içün eki usul bardır, bu, Rusiye ombudsmeni ve halqara teşkilâtlarğa muracaat etip, Qırımda insan aqları bozulğanını tarif etmektir. Soñki sefer Lutkovskaya Qırımnı 2016 senesi dekabr ayında ziyaret etip oldı. І, відповідно, на сьогоднішній день це величезна проблема для нас, тому що адекватно захистити громадян України, які незаконно знаходяться під вартою на території півострова, ми, на жаль, не можемо тільки опосередковано через інформування міжнародних організацій і про, з проханням до них максимально включитись в захист цих людей, і через реагування омбудсмена Російської Федерації. İşğalcilerniñ akimiyetine qol tuttılar, şimdi ise şikâyet eteler. Sebat teşkilâtınıñ azaları narazılıq aktsiyasını keçire, bazıları ise açlıq ilân etti. Olar Aqmescitte Strelkovaya adlı topraq narazılıq meydanında qurulğan cami ve evler yıqılmasına qarşı çıqa. Bu yerde işğalciler Krımskaya roza mesken yerini qurmağa planlaştıra. Olar Putinnen körüşmegenine qadar açlıqlarını toqtatmaycağını bildireler. Это Мы объявляем о начале массовой голодовки протеста против произвола крымских властей и требуем встречи наших делегатов с президентом России. Я с сегодняшнего дня объявлю бессрочную голодовку. Иншаллах. Я не знаю, насколько мне позволит здоровье, пока президент Российской Федерации не примет и не выслушает нас. Если нас не примет президент, это тоже ответ, значит, мы будем знать, что президент на чьей стороне и что делается с ведома или не с ведома президента. İşğalciler Qırım toprağını çinlerge kirağa bere. Seyitler rayonınıñ Yemelyanovka köyüniñ civarında teplitsalar qurula. Bu künleri anda suv ve elektrik energiyası berilgen. Yerli sakinler açuvlana, çünki çinler olarnı qazançlarından marum qaldıra bile. Bundan da ğayrı, topraqqa zarar ketirerler. Seyitler rayonı Caytamaqlı, Yemelyanovka, köyünde bereketli topraqları bar. Yerli sakinleriniñ ekseriyeti azbarında östürgen sebzelerni satıp kün köre. Şimdi olarnıñ qazançları telüke altında. Aytqanlarına köre, işğalciler topraqlarnı çinlarğa kirağa bergen. Olar teplitsalar quralar, anda endi elektrika ve suv da keçirgenler. Sami тоже арбузы выращиваем на земле, все, арбуз, лук, все, что можем, выращиваем. И так в этом году вообще цены не было. А если еще начнут здесь китайцы выращивать, то мы вообще влетим в трубу, как говорится. Значит, мы не будем работать, мы пойдем на безработный этот биржу, а пускай китайцы зарабатывают деньги. Memnün olmağan qırımlılar işğalcilerden vaziyetni añlatmağa talap eteler. Köy şurasında, aytqanlarına köre, çinlar aqqında eşitmegenler, topraqnı ise kimsege kirağa bermegenler. Нет, останавливать мы не будем, если это законно, человек должен предоставить законность документов, разрешение для прокладку каких-то коммуникаций у нас не брались. С нашей стороны мы только можем подтвердить, что у нас документы никто нам не предоставлял, и мы ничего не, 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 не давали разрешения для ведения каких-либо земляных работ. Yerli sakinler tek rahiplikten qorqmaylar. Aytqanlarına köre, çin çiftçileri Rusiyege kelip, bir çoq yerlerde topraqlarnı zeerlegenini körgenler. Bunı Rusiyeniñ federal kanalları da köstere. Опасные для здоровья овощи и фрукты появились на прилавках Приморья. Содержание химикатов в них в несколько раз превышает норму. Специалисты выяснили, что выращивают их граждане Китая. Они буквально пичкают продукцию нитратами. А вот жители уральской деревни отступают под напором гастарбайтеров из Китая. Этот натиск обернулся тем, что россиян буквально вытравляют с обжитого места. Qırımlılar bildirgenine köre, olarnıñ topraqları istisna olmaycaq, ösümlikler tez össün dep, himiyaviy elementlernen qullanacaqtırlar. Если по нормальный помидор, насколько я в агрономии понимаю, должен расти там, ну, от 70 до 90 дней, там, ну, всю жизнь в Узбекистане в этих помидорах росли. Так что за помидор, который 30-40 дней потом созреет? Вот. Как народ будет его кушать? Я за своих детей тоже переживаю, и за внуков тем более. Чтобы вот, ну, кушали более нормальную пищу, не то, что там выращенное на химикатах полных. Yerli işğalci akimiyet temsilcileri kerekli organlarğa muracaat etkenini bildire. Buña baqmadan, köyge er kün yañı teplitsalar qurmaq içün malzemeler ketirmege devam eteler. Sabrina Asanova, Zaman, ATR. Qırımnı ziyaret etken alman deputatlarınen Qırım prokuraturası meraqlandı, anda cinaiy dava başlattılar. Keçenleri üç alman deputatı işğal olunğan Qırımğa keldi. Olar resmiy Berlin ve Moskva arasında olğan munasebetlerni ve Rusiyeden sanktsiyalar alınmasını muzakere etmek içün kelgenler. Qırımda deputatlar fevralniñ doquzına qadar olmağa planlaştıralar. Ava limanda üç çetel deputatını Qırımnıñ işğalci akimiyet vekilleri qarşılay. Aytqanlarına köre, bu Almaniya içün alternativa firqasınıñ deputatları. Olar Yaltadaki Livadiya sarayında kezeler, anda Rusiyege qarşı olğan sanktsiyalar aqqında aytalar. Наскільки ми можемо судити, Крим не окупований Росією. Скоріше він знову частина Росії, бо люди цього хочуть. Санкції мають бути припинені. Це несправедливо по відношенню до людей, особливо враховуючи той факт, що американці не дуже зацікавлені в застосуванні цих санкцій. Ukraina parlamentinde aytqanına köre, işğal olunğan Qırımnı ziyaret etken deputatlar sanktsiyalarğa oğratılmalı. Rusiye Qırımğa öz tarafdarlarını celp ete, deyler. А якщо дійсно діють санкції, вони повинні діяти і стосовно тих посадових осіб, які порушують ці санкції. Ці санкції ввела не Україна, ці санкції вводив Європейський Союз. Ці особи є громадянами Німеччини, яка є членом Європейського Союзу. Тому є всі підстави, як це зробити і врегулювати. Almaniyada Ukraina elçisi Andrey Melnik de ziyaretniñ aqibetleri aqqında hatırlattı. Безвідповідальний вояж кількох німецьких політиків із партії Альтернатива для Німеччини місцевого масштабу до незаконно окупованого українського Криму може мати для цих горе-депутатів дуже і дуже плачевні правові наслідки. Шкода, що наші попередження досі не сприймаються серйозно. Qırımnıñ oncü siyasetçileriniñ kelgenini Almaniya akimiyetinde de tenqit ettiler. Bunı tasdıqlağan beyanatnı öz Twitter saifesinde baş nazir Şteffen Zaybert derc etti. Keçken sene işğal olunğan Qırımğa italiyalı deputat ve iş adamları keldi. Ondan evel ise Avropa parlamentiniñ deputatları da ziyaret etken edi. Olarnıñ ekseriyeti Rusiye ile dostlaşmağa çağıra. Viktoriya Ablâzova, Zaman, ATR. Tarihiy ziyaret soñki 59 yıl içinde Türkiye lideri Papa Rimskiy ile körüşti. Recep Tayyip Erdoğan ve Papa Frantsisk bir saat devamında subetleşti. Matbuat vastaları bildirgenine köre, pontifik pek çoq vaqıt ayırğan. Vatikanda kurdlar Erdoğan kelgeni munasebetinen narazılıqlar keçirdi. Meydan radiosı bugün on üç yaşını toldura. Meydan dünyanıñ birinci qırımtatar radiosıdır. Radio yayınları üç tilde alıp barıla. Üç yıl evelsi Qırım işğali sebebinden Meydan radiosı Kiyevge köçmege mecbur oldı. Şimdi çoq manialarğa baqmadan Çonğardaki televizion qulesi vastasınen Meydan FM Qırımnıñ çoq yerlerinde yayınlamaqta. Bundan da ğayrı internet ve telefon uyğulaması vastasınen diñlemek mümkün. Selâm aleyküm, sevimli diñleyicilerimiz! Saatlar Kiyevde 14 saat 17 daqqa köstere ve bu demek Bahtlı anleri programması devam etmekte. Saba saat sekizden başlap Meydan FM, qırımtatar muzıkası, canlı yayınlarda haberler ve meraqlı musafirler. Bütün dünyağa Radio Meydan yayınları yañğıramaqta. İşğalge baqmadan, o Qırımda yañğıramağa devam ete. Qırımlılar Meydan radiosı dalğasınen bağını üzmey. Люди, находясь в Крыму, если и придумывают песни, различные композиции, то они в первую очередь присылают нам и просят делать премьеру на нашей радиостанции. И нас это радует, и мы призываем всех подключаться активно к этому процессу. Şimdi Radio Meydan 90.8 FM ve 101.4 FM ve sputnik vastasınen yayınlanmaqta. Bundan ğayrı internet ve telefon uyğulaması vastasınen diñlemege de mümkün. Facebookta ise canlı yayınlarnı seyir etip, sualler bermege imkânlar bar. У нас не только на крымско-татарском, у нас песни и на турецком, на украинском. Мы планируем запустить также на гагаузском языках. Основная задача радио Мейдан – это живое общение с нашими радиослушателями, доносить правдивую информацию. Каждый час на украинском и крымско-татарском языках у нас выходят новости. И, опять-таки, стараемся регулярно обновлять наш плейлист и расширять контент. Radio Meydan Qırımda 2005 senesi dünyağa ilk qırımtatar radiosı olaraq meydanğa ketirildi. Yaratıcıları böyle etip qırımtatar tilini ve medeniyetini saqlamaq ve inkişaf ettirmege istediler. Qırım işğalden soñra Meydan radiosı litsenziya alıp olamağanı sebebinden 2015 senesi Kiyevge köçmege mecbur oldı. Şimdi çoq Çonğardaki televizion qullesi vastasınen yayınlana, amma signal Aqmescitni bütünley qaplap olamay. Мы планируем, что сейчас вот те вышки, которые будут строиться, вот в те, в те вышки, которые будут строиться, мы хотим, чтобы все-таки взяли радиостанцию «Мейдан». Я надеюсь, что все-таки мы найдем эту возможность, и чтобы радиостанция покрывала весь Крым. Хотим, чтобы все-таки государство Украины и власти, держатели сегодняшние украинские обратили на это внимание, пристальное внимание, потому что радиостанция «Мейдан» такой же медиаактив, крымско-татарский медиаактив, который должен э, работать на Крым для того, чтобы люди в Крыму получали крымско-татарскую информацию, информацию вообще об Украине на крымско-татарском языке. Meydan radiosı taqımınıñ büyük arzusı bu ukrainalı Qırımğa qaytıp yarımadanıñ er bir köşesinde yañğıramaqtır. Viktoriya Ablâzova, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. Bu yıllarda Amethan Sultanğa bağışlanğan küreş yarışı ötkerildi. Anda Qırımnıñ çeşit köşelerinden yüzden ziyade küreşçi keldi. Büyükler arasında yarışta 18 yaşında sudaqlı Asan Emirasanov ğalip çıqtı. Yarışnıñ tantanalı açılışında yırlap oynadılar. Этот турнир традиционно проводим именно здесь, в ПГТ «Октябрьская», для выявления сильнейших борцов и отбора в сборную команду Крыма. Наши цели – популяризация национального вида спорта, популяризация наших героев. Э, как видим, с каждым годом все больше и больше участников, и уровень спортсменов растет. Күреш – это мое вдохновение, я тренируюсь, получаю удовольствие. В каждых соревнованиях я отдаюсь по полной, но сегодня в этой схватке было, было очень тяжело. Был соперник не слабее меня, но мне получилось преодолеть его. Bu daqqada Netice programması soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Efirimizni Meydan radiosınıñ on üçünci yıllığına bağışlanğan aqşam yayını devam ete. Men sizlernen yarınğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.